Muṅwe muthu o vhuya mbudzisa mbudziso yori ndi zwa ndeme u swika ngafhi uri muthu wa munna a humbele pfarelo musi o khakha. Nṋe ndi tshi mu fhindula nda mu ṱalutshedza uri ndi zwa ndeme uri muthu wa munna a humbele pfarelo musi o khakha. Ndi zwa ndeme nga maanḓa uri a to humbela pfarelo, a songo tou vha na nḓila dzine a sumbedzisa uri u tou ngari u khou ḓi sola. Kha a bvise maipfhi ono sumbedza uri ndo khakha tshigede na tshigede, ndi khou humbela pfarelo, ende please vheiwe no khou humbelwa pfarelo nga vhathu vha vhewe vha vhanna musi ni mufumakadzi. Muthu ndi tshi humbeliwa pfarelo a si tshifhinga tsha uri nṋe ndi mbo ḓi gonyela nṱha, ndi mbo ḓi tou kanda hoyu wa munna kha ṱhoho. Ni a vha thetshelesa nga respect, ḽa ambiwa nga respect heḽi fhungo, na inwi musi ni tshi ḓo khomentha uri zwithu zwe vha vho ita zwone zwo mbaisa, ni zwi ita with respect, nga ṱhonifho yoṱhe yo fhelelaho. Ndi musi havhaḽani vha munna vho humbela pfarelo. So kha mafhungo ayo a humbela pfarelo hu dovha havha na holuya luṅwe lugwada lune a lu nga ḓo tou ḓalula uri ndi khou humbela pfarelo. Ndi sokou mangala muthu a khou nifha tshelede kana a khou nifha maluvha kana o sokou dzula hanefha hayani a khou spenda tshifhinga na iṅwi. Na zwone zwi nga vha iṅwe nḓila ya u humbela pfarelo, but a ri khou ṱoḓa heyo nḓila yavhuḓi yo humbela pfarelo. Ndi yo tou amba nga maipfhi uri ndo khakha ndi tshi ḓa hafha na hafha na hafha, ndi khou humbela pfarelo kha tshigede na tshigede tshe nda ita. Havha na vhaṅwe vha re na pride vhane they will never say I am sorry. Ndi ḓo vha ndi khou mulemela mini mufumakadzi nga u mu humbela pfarelo? A ni vhi ni khou mulema, ende ni khou hangwa uri nwi sa muthu wa munna a ni ḽi pende, ni ḽa vhuswa. Zwino ni tshi ḽa vhuswa zwi amba zwori ni muthu, ni na zwipfhi. Hezwinoni musi no ḽi fara ni tshi ri a thi nga ambi, no ḽi fara heḽia fhungo ḽo ri ndi khou humbela pfarelo ni tshi ri a thi nga ambi, hu vha hu khou pfha vhuṱungu iṅwi. So what's the use? Ni tshi bva ni tshi ya nnḓa kana inwi muṋe na ri hesh, nga mbilu na ri ndi khou surela, ndi khou ḽa u vhavha, no tou thoma zwithu zwine no vha ni tshi nga vha no humbela pfarelo zwa fhira. Ni khou zwi vhona, ende muthu a tshi humbela pfarelo kha humbele pfarelo a si nga dovhi vhathu vha mudzimu, zwi si zwithu zwine a ḓo zwi dovha, na musi a zwi dovha zwi songo vha zwi zwithu zwine zwa tou vha dzema doledza, like a tou zwi ita nga khole, songo vha dzema. Zwithu zwine muthu a zwi ita nga khole. Ndi a kholwa no mpha kha heḽo ḽo humbela pfarelo.